Callaway yn troi. Os na gyfle'n sydyn i Aberystwyth, ac chi'n gwybod be? Mae Ashley Rowan wedi taro i'r tîm cartre. Ond maen nhw'n mynd i ddathlu, ond pwy sy'n hawlio hon? Callaway neu Ashley Rowan? Wyna un peth, dyw Aberystwyth ddim yn poeni maen nhw ar y blaen. Callaway sy'n cael y gol. Sa'n neb cael cyffyrddiad. Mae Ashley Morris cael ei dwyllo yn y gol. Mae Rowan yn mynd am y bel, yndi. Ond i fi, dydym yn cael cyffyrddiad. Jenkins yn ei chodi. Jones at Rowan. Aberystwyth yn bygwth eto. Phillips. Mae fe'n gallu taro nhw o bellter. Mae fe'n gwneud hynny hefyd. Morris yn ei gwylio hi a Phillips yn agos. Dwi'n mynd edrych fel tîm cryf hyd yn hyn y Bala. Fflachiadau o bosib. Ac Aberystwyth yn heiddi bod ar y blaen. Phillips ath amdani, ddim yn bell chwarae teg i Phillips. Morris yn ei gwylio. Yw'n credu y golgeidwad yn ddiogel. Ond nath y golgeidwad rhyw banic bach yr eiliad ola? Do. Oherwydd nath o gymryd ti'n gynnar. 3 chwarter o bob un gol sy'n cael ei sgorio yn cael ei sgorio efo'r cyffyrddiad cyntaf yna. Munud i'r Bala geisio creu rhywbeth. Henry Jones eto, dan bwysau. Maen nhw'n dyblu fyny arno. 2 uchreuwyr o'i gwmpas. A felly hefyd Joe Phillips nawr de. Chydig o le i'r Bala. Ac i Jones o bellter. Mae'n mynd amdani. Dyna'r bygythiad sydd ganddo fe. Jenkins yn gwneud digon. A mae symud yn yr awyd i fi'n bach. Dyna pan mae Lee Jenkins yn just helpu ar ei ffordd i gael ei fus iddi. Y pwysig oedd i gadw ei allan o'i rwyd na. Enwedig o'r amser yn ticio. Henry Jones yn dwyllodrus. Llawn sgiliau. A'r Bala creu Thames ar y target. Garbediad gwych gan Jenkins. Dwi'n gwybod faint oedd yn gwybod amdani, ond prif sgoriwr y Bala, Thames, yn taro'r target. Wel, arbediad campus yn y diwedd, beth bynnag. Mae'n mynd am y postyn pella o lle oedd o, ond am digon o bwer ar y croesiad o'n i'm ymwyl iddo fo gyrraedd y postyn pella. Henry Jones i'r Bala, arbediad campus arall gan Jenkins. Oedd hi'n dipyn o ymdrech gan Jones. Bala yn pwyso. Mae Hayes yn gyflym. Hayes yn brwydro ers ymlaen yr eilydd yn mentro bellter am eiliad, am gol i Mike Hayes. Eiliad rhyfeddol gan yr eilydd. Pawb yn cysgu heblaw un person. Hayes yr ymosodwr. Un peth yw cyrraedd na, peth arall yw gorffen fel mae Mike Hayes newydd wneud. Mae'n gwbl gyfartal. Aberystwyth 1, y Bala 1. Ffennon nhw'n bedwerydd tymor diwethaf, i safle gweithars 4 tymor i'r Bala. Mae'n wedi cael un heno, ond dyw hwnni ddim yn ddigon i sicrhau triffwynt ar hyn o bryd. A fydd yn ddigon o gwbl, achos mae Amity yn y Cwrt Cosby. Mae un eilydd di taro, yn arfer llall di taro, ac mae Nef Powell wrth i fodd. Rio i Aberystwyth. Amity yn taro. Mae'n ongl dyn yn y diwedd fi'n teibio Ashley Morris. Mae'r pŵer yn mynd â hi heibio fo. A mae yn gornel o rwyd cyn o ddeffro. Mae rhaid dweud, dangos eto. S'atgoffa ni eto be ni'n wybod, o'n i ddim yn disgwyl hyn. Edrych ar dîm y Bala. Ond Aberystwyth ar y blaen, Aberystwyth yn bygwth eto. Amity yn edrych am Rowan. Mae Rowan yn glir. Os na drydydd, anhygoel! Ashley Rowan yn taro'r drydydd i Aberystwyth ar noson emosiynol. Ac yma emosiynau Nef Powell yn amlwg. Mae Mailin trio penio hwnna i ffwrdd. Mae milltir oddi wrthi. Mae'n just glanio wrth draed Rowan sy'n neud y gweddill allan o'i draed. Mae i gyd am pŵer. Mae'n gwybod mae'n agos. Mae'n gwybod mae'n mynd i sgorio. A dyna, mae'r dyn yma yn ei feddwl. A newis gosio gaf. Ond mae Hayes wedi achosi problemau. Ond Jenkins ar draws. O, mae yn. Maen nhw'n edrych yn ofalus fan hyn, a mae wedi mynd yn erbyn Henry Jones. Wel. Ond mae fe'n mynd i gael cerdyn melyn, dyw e ddim yn hapus. Bydd hyn yn ddiddorol. Felly Manwr, be felly Manwr o ddeud, be o'n? Mae'n wedi ofyn thefo. Mae'n i roedd hi, mae'n gic yr swatyn. Dalwch mlaen, dyw i ddim ar ben ma eto. Henry Jones, hyfryd i'r gornel ucha, dim am heieth, y droed dena. Codi ben, gweld y golwr yn symud i ddod, ond mae'n gwybod os o'n codi, mae'n mewn i gornel ucha rwyd. Cadw i ben, cadw i cwl.
I need a bail and I got up. Nev, I think that's what they call a good day at the office, isn't it? It was, Nick. It's been a tough week for us all, TNS, and we lost my mother-in-law last week, and we buried her yesterday. So that was for Kath, that, you know, and I'm sure they're all watching back home. And a great performance by the boys, full of character, full of heart, and you know, it's rounded off as you say, a difficult week. But you know, the players were fantastic for me, and they deserved it. Did you feel that Aber showed a bit more hunger for that win tonight? No, I don't. No, I think we were miles the better team throughout the game. We were the only ones looking to get it down and play. I thought we dominated the game. But like I say, it counts for nothing if you can't stop the goals going in at one end. So, you know, the 3 attacks that they had, basically, they scored. They've had a few shots from distance, but 3 shots on target. It'd be interesting to see the stats. 3 shots on target, 3 goals, which is shocking. Well, boys, it's all smiles coming in here into the dressing room. Dec, how important was that win? Oh, it was a massive win after Tuesday. Great to bounce back against a good team. You know, they'll be up there in the top 6, so it's a massive win for us, and we needed it. You know, Tuesday was a one-off game for us. Obviously, it was a hard coming in after 90 minutes against TNS, not having the best of games, and then coming into that and winning. It's brilliant for us, brilliant feeling. And Matthew, I mean, you're young, you're 19 years old, but you certainly put in a shift and a half in that midfield today. Yeah, we needed it. I mean, from the performance against TNS, we needed a reaction, and we got it. Everyone worked hard, everyone played for each other, and it's a great win. I think there's a couple of places there to be had in the top 6, and we've got to beat the teams round us. I think Bala will be a top 4 team, so that's a bonus. You know, we played the 4 top teams now, and we've lost 3 times, and we've beaten Bala tonight, so that's a bonus for us. And you know, we'll go to Carmarthen the next week, which I'm sure will be just as tough a game as it has been tonight. So we're prepared properly. We've got a good set of lads in there. There is a bit of belief there, and who knows? You know, you never know in this game, but. They're enjoying their football a minute. That's a main thing from my point of view. We often talk about momentum in football. Can you make that top 6? Well, I don't see why not. We've just got to take a game at a time. That's all we need to keep doing. Just keep going game by game and just keep picking up points. So we've had a lot better start than last year, and we weren't that far off the top 6 towards the end of the season. So yeah, I think we can make it if we carry on.